For the groundbreaking ceremony wey shele for Ekiosa Market, the one wey dey for Oredo Local Government Area, Edo State, Edo State Governor Mr. Godwin Obaseki don still use this project to show Edo people say na Edo State economy matter dey im mind gidigba. Governor Obaseki don put body for Ekiosa Market as e talk say this ceremony so na to stand on top the promise wey e give the market women dem. Say im go tanda gidigba put market for dem as e be say people wey like trouble dem bin don use fire bin scatter the market 4 years ago sake of politics. E come chook mouth put for the market women leader matter dem, the one wey dey shele for Edo. As e talk say this one na politics matter, sake of say na local government dey collect revenue, but na state government dey build am. E come talk say Edo State na Edo State and Abuja or national no go fit control wetin dey happen for inside Edo market. Market people, they need good place to sell the market. How many hours a day dem dey stay for market? E no long? The place, e no suppose to comfortable? Why the place go hot? Air no go dey. Light no dey. Person no fit waka. They go dey jam each other inside market. So the design wey we don do here na to show say we wan start to build modern type market for Edo. They don't know who we be. Maybe they don forget who we be. We be Edo people. Na wetin we want, na we dey do for this Edo. So make anybody no try us. Come, say they wan, whether na politics or anything, they wan come impose somebody as leader of our own market. Even for the politics, na wetin we want for Edo na go happen. Na only person wey sabi na we go bring in. They say they get federal might. We dey wait for them here. Chairman for Oredo Local Government Area, Dr. Tom Obaseki, e throway salute give Edo State Governor Mr. Godwin Obaseki sake of im throway body put for the market matter and say e stand on top im promise. E come talk say the market go get 1,700 open shop, 85 lock-up shop dem, loading bay, where dem dey sell fowl go dey ground, service block, toilet and car park. Dr. Tom Obaseki come talk say the market people dem wey bin get store for the market before the fire matter shele for 4 years ago, make dem carry waka go council secretariat go do verification exercise. The new Ekiosa will be coming with 1,007 open stores, about 85 lock-up shops, ample parking space, a dedicated place for livestock to hold, loading and offloading bay, and of course, conveniences for people to use while they are here and having the market experience. Chairperson for Edo State Market Association, Madam Blackie Ogiame, salute Edo State Governor Mr. Godwin Obaseki, say im do am as e talk and give dem for the market. She come tell am say na who Governor Obaseki throway body put on top election matter support for the September 21st governorship election, the one wey wan shele for the state, na im dem as market women dem go support. Our governor, wey God go bless. The support, we go dey support am, dey support am, dey support am. As we go tell am, na im we market women go support. We go support am because we like good things. For the Ekiosa Market wey Edo State Governor Mr. Godwin Obaseki, wey e put body put for the groundbreaking ceremony, this market go get 24 hours light, the one wey no dey break, sake of say dem bin don connect light give Second East Circular go Ossiomo power supply, and water go dey rush well, internet go dey gidigba for inside this market and other ogbonge things. Nimat Shagumo, City Naija, Benin City, Edo State.